คันเวลาพระเพิ่นสูตร ยังเคลียร์โทรศัพท์เซย เฮ็ดหูหนวกกินฟาดแบบบ่ได้ยิน เกิดชาติหน้าก็สิเป็นคนหูหนวกตาบอด คนอั้นปัญญาได ให้ตั้งใจฟัง ก็สิสูตรลน แล้วก็ให้พักลน ฮ้อนก็อย่ามัน มื้อนี้ถือว่างานสุดท้าย เบิดงานนี่ก็ถือว่าฮอดปีใหม่ สำหรับบุคคลใดได้มาสมโภชมื้อนี้ อีแม่บิ๊กสิมาให้ถืกเลขเบิดซุผู้ซุคน 800 ล้านเบิดซุผู้ซุคนเด้อ สาธุ คันเว้าคำนี้สาธุแฮงๆ เนาะ เอา ห้ามโสกัน ห้ามหัว บัดนี้โสกันในใจเด้อ โอ้ Ṭhāntico mahātisso Cando rasa Saṅkhattarakkhaṇo seṭṭho amhe rakkhantu paññāto. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgato mahākāruṇiko lokānukampakāya bātuhārāgamalavato paṭṭhāya cittena sadā saṅkhayaṃ sammāsambodhi adhiṭṭhitā vā. Cakkavattito paṭṭhāya vācāya nava saṅkhayaṃ sammāsambodhiṃ adhiṭṭhitā vā. Dīpaṅkarā sammāsambuddhassa pāṇabhūmi ratthapāyākāranukappā sattassa sahassāni kāni cattāri asaṅkhāyāni samathiṃ sabbuddhagaṇadhamme pūretvā yāva vessantārabhavaṃ akkhantā vā. Vessantārabhāri-sabbapāramīyo niṭṭhapetvā pāramikoṭaṃ gahetvā vā. Vessantārabhāvesa uppajjantu amataṃ paṭṭhānti. Anekasādisaṃsaṃ sandhāvijjaṃ anibbiyenca. Kālaṃ gavesanto dukkhā santi punabbhavā. Sabbadhibhāsughapakhā gāhakudhaṃ visaṅ khātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Dhāraṇī patiṭṭhāto catuvisārajāpatto adhigatā paṭisambhido purisasīho siriyanto evaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. So bhagavā ñāṇabuddho cakkhubuddo brahmabuddho dhammabuddho attā pavattā attassa nimittā amattassa tathā dhammasāmī dhammarājā dhammaṃ desesi atthikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Paramāsitaladdhāyo attiṭṭhāriyo hitānukampi dāyādo varaññū varado varāharo anuttaro anomosiriko yathārūpo hoti. sevāsaṃ vāsaṃ